Барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбитин көҥүллээ. Үгэс курдук онтон маннык бу биһи балаһааккабытыгар күннэтэ сыл аайы да диэххэ сөп хаҥа сыыппара эйгэтигэр сахалыы тылбытын хайдах сайыннарарбыт туһунан тэрээһиҥҥэ бар дьоммутун ыҥырабыт уонна билиһиннэрэбит. Ол курдук бүгүн биһиэхэ дьоро күн, ол курдук биһиэхэ икки биир сыһыарыы Сорохтор биһи сэмсэ диэн ааттыыбыт. Сахалыы диэн сахалыы үөрэтэр приложениены бэчигэннээх, Ньургун бэчигэннээх бу билигин сүүрбэччэ отучча мүтэннэн эмиэ сүрэхтиэхтэрэ. Биһиги сахалыы сайт поисковик туһунан эмиэ кэпсиэхпитин баҕарабыт. Сегодня мы будем презентовать еще и два у нас якутское приложение, которое учит якутскому языку сахалы. Вот инициатором является Бечиген Нюргун. Через минут 20 они начнут. И Сахамедиа, в свою очередь, хочет тоже презентовать вам новый поисковик, агрегатор, куда собрана информация со всех якутских СМИ. Дьоҕоттор туох баар сахалыы тыллаах биһиги сайтарбыт барыта биир сиргэ түмүллэннэр дьоҥҥо-сэргэҕэ киирэргэ төһөптөөх буоллун, холку буоллун диэммит анаан-минээн биһиги ол сайтпытын оҥордубут. Бу сайтпытын буоллаҕына сотору кэминэн эһиэхэ билиһиннэриэхпит. Уонна чэ тоҕо маннык сыаллаах-соруктаах манна санааҕа кэлбиккит диир буоллахпына кылгастык кэпсиэм. Онтон тылы биһиги ыалдьыттарбытыгар биэриэхпин баҕарабын. Бастатан туран этиэхпин баҕарабын бу билигин сахалыы сайт олус аҕыйах, 4-5 сахалыы сайт баар. Кыым буоллун, Саха сирэ, Эдэр саас, Кэскил хаһыат, Улуус медиа. Ол гынан баран барылар хайда эрэ араас-араас сиргэ бааллар, ол иһин көрдүүргэ, ханнык туох хонун тахсыбытын көрдүүргэ олус Оттон арыы күчүмэҕэйдэрдээх. Ол иһин оттон омук ирдэрэ бу холобур нууччалыы Яндекс диэн платформа баар, күүстээх платформа. Онно ханыылыы тутан, онно майгыннатардыы биһи толкуйдаан бараммыт бу биһи халалтабыт Саха медиа халалтата Колесов Виктор Жамаханович өйөбүлүнэн, кини быһаччы этиитинэн биһиги бу көрдөө диэн сайт толкуйдаатыбыт. Ааппыт таҕан этэрин курдук манна көрдөөҥҥүт кэккэ материаллары булуоххутун сөп. Онон биһиги бу көрдөөбүт салгыы хайдыан баҕарабыт. Ол иһин манна анаан-минээн бу эһигини биир идэлээхтэрбитин эмиэ ыҥырдааммыт, санаа тастаһыытын бэрээдэгин эмиэ кэпсэтиэхпит. Чэ, инньэ диэн тураммыт биһиги тыл биэриэхпитин баҕарабыт биһи кураторбытыгар инновацияҕа сыыппараҕа хайдыы уонна инфокоммуникационнай технологияларга сыыппараннан хайдыы отделын салайааччыта Дмитрий Семенович Васильевка тыл биэриэхпитин баҕарабыт. Дмитрий Семенович, баһаалыста. Сөп. Үтүө күнүнэн күндү манна мустубут коллегалар, суруналыыстар уонна ыалдьыттар. Төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнүнэн эҕэрдэлиибин. Саха тыла аҕыйах саха тыла аҕыйах ахсааннаах норуоттар тылларын сайыннарыыга национальнай бэчээт, телевидение, радио суолталара улахан. Биһиги министерствобыт бу хайысханан улахан үлэни ыытар. Государство өйөһүнүнэн түрдүн аҕыс хаһыат, биэс сурунаал бэчээттэнэллэр. Саха көрдөрөр Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компанията оҥорон таһаарар биэриилэрэ телевидениеҕа 72 бырыһыана, радиоҕа 69 бырыһыана сахалыы тылынан тахсаллар. Аҕыйах ахсааннаах норуоттар тылларынан Геван телерадиопередача үлэлиир. Анаабыр, Эдьигээн, Аллараа Халыма, Усуйаана, Эбээн Бытантай улуустарын хаһыаттара матырыйаалларын бэчээттииллэр. Чукотскай, Юкагирскай, Долганскай, Эбээн уонна Эбэҥки тылларынан Илкэн хаһыат бэчээттэнэр. Цифризация үйэтигэр сүрүн хайысха тылы материальнайа суох формаҕа сайыннарыы. Тыл цифровой эйгэҕэ үйэ тухары симэлийбэккэ хаалыахтаах, өссө сайдыахтаах. Бу үлэ хайысхатынан сайтар ахсааннара сылтан сыл эбиллэн иһэр. Ол курдук үс-түөрт сыллааҕыта Саха сиригэр регистрацияламмыт сайт ахсаана сүүрбэччэ эбит буоллаҕына, бу күн 2023 сылыгар Саха сиринээҕи Роскомнадзор управлениетын дааннайдарынан 84 сетевой таһаарыы баар. Түөрт дуона государство үбүлээһининэн тахсар, мантан 33 улуус хаһыаттарын сайтара. 2202 сыллаахха Саха медиа акционерное общество Саха сирэ диэн сахалыы тыллаах саҥа сайты сүрэхтээбитэ. Онтон бүгүн Көрдөө.ру диэн поисковой сайт уонна Сахалыы диэн сыһыарыы сүрэхтэниитигэр бу муһуннубут. Көрдөө диэн сайт нөҥүө Саха сирин туһанааччылара биллэр Google, Яндекс, Рамблер поисковиктарын курдук наадыйбыт информацияларын дьоннору көрдөөн булуохтара. Иккиһинэн бу сайт сахалыы тылынан бары социальнай ситимнэргэ тахсар сонуннары бүтүннүүтүн телевидение тахсыбыт биэриилэри YouTube салаатыгар түмэр улахан агрегатор быһыытынан туһаныллар. Сайт бу 2021 сылга оҥоһуллан бүттэ. Иннигитин бу үлэҕит хайысхатын элбэтэргитигэр сайтары, сыһыарыылары элбэх киһи туттарыгар оҥорон тылбыт сайдарын туһугар таһаарыылаах үлэни баҕарабыт. Доктор, чэ, билигин сайтпытын көрүөххэйин. Манна биһи көрдөөр диэн баран эрэ олоробут. Онон элбэх биһиги сайтарбытын оҥорбут, биһиги табаарыспыт тоҕорбут. Өссө 2016 сыллаахха Эдэр саас диэн сахалыы бастакы сайты диэххэ оҥорбут Станислав Светланович Ноевка тыл биэриэхпин баҕарабын. Баһалыста экраҥҥа билиһиннэриэххэ эрэ биһи бу сайтпыт туһунан. Баһалыста. Биир-биир. Үтө күнүнэн улахан аҥааргытын көрөн билэбин, бииргэ үлэлэспиппит араас бырайыактарга. Бүгүн онтон бу төрөөбүт тылбыт кэрэ бэлиэ күнүнэн эһиэхэ эҕэрдэ буолуохтун. Уонна бу биир саҥа бырайыакпытын билиһиннэриэхпин баарабыт. Көрдөө диэн бу саха бу интернеккэ баар сахалыы ис хоһоонноох контеннаах сайтары сонуннары сүрүннээн мунньар. Уонна буллаҕына бу араас хайысханан Бу билигин буола турар сонуннары таһааран, түмэн эһиэхэ били теманан арааран көрдөрөр диэххэ сөпсө. Ону таһынан бу проект үлэлиир туох диэххэ Манна дьигинэ иһдьэ роботтар оҥорбуппут. То есть араас быраабыланнан бу сайтартан көрдөөн хайаан хахлыы контены манна хостоон киллэрэр уонна бу Ол көрдүүр строкаҕа баттаатаххытына эһиэхэ таһааран биэрэҕэ диэ курдук. Оннуттан билигин даҕаны роботтар үлэлии сылдьаллар, көрдүүллэр. Уонна ону таһынан буоллаан ити Ютубка бу араас видеолар, киинэлэр бааллар дии. Үлэлии сылдьан буоллаҕына, оттон Кэскил инньэ курдук киинэни бары билэргит буолуо. Ону таһынан Ютуб иһигэр ынырык элбэх биллибэт киинэлэр бааллар эбит сахалыы. Ону ыллаана бу проект көрдөөн хайаан бу биир сайт иһэр киллэрдибит. Ону ыллаана баттаан хайаан истэххэ хайыыр эбит Ютубка даҕаны били хахлы киинэ көрдөххө халгы атын хахлы киинэни эмиэ наһаа көрдөрбөт. Ороҕор буллаана атын нууччалыы омуктуу киинэлэри эмиэ көрдөрөн диэбиккит. Ону ыллаана бу сайтка сүрүннээн видео төтөр тыһынча курдук контент көрдөөн булан хайаан киллэрдибит сөп. Теманан өссө бэйэбит туох диэххэ Робот иһэр хастааны парсер диэнтэн сканер курдук роботтар бааллар. Олор буллаана кыра быраабыланы көрдүүллэр, ону хороҕор сыыһа булаллар, хороҕор буллаана хайыыллар диэххэ Араас биир туох хөп түбэспэт иһин туохтарын булаллар, ону кыртык үөрэтэ сылдьабыт, онно бу Холобур, сайт иһэр былаана теманын сүрүннээн туттуллар биллэр оҕус темалара бу культура, спорт өттүн буоллун, быһылаан өттүн туспа оҥордубут. Холобур, бу спорт бу билигин бу строка блокка буллаана билиҥҥи сахалыы сайтарга баар тахсыбыт сонуннары көрдөрөр спорт тематынан, онтон буллаана салгыы кыра хойутаан аҕыйах 2-3 күн буолбут сонуннары бу түмэр хөп. Ону таһынан буллаана Ютубка баар видеолары эмиэ сахалыы саҥалаах, саха, сахалыы темалаах видеолары биһи туспа эмиэ көрдөөн буллубут. Ууллаана сайт иһигэр барыта киирдэ. Ол гынан баран салгыы өссө буолуохпут дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ Саха дьоно интэриэһиргиир темата элбэх буолла дии. Булт киэнэ буоллун, ас астааһына буоллун, ити тематын булаана биһи аргайдык манна хайыннаран көрдөөн иһэбит. Чэ бу Ил Дархан эҕэрдэтэ тахсыбыт. Это манна баттаатаха туох бу көрдөөн булбут информациябыт буоллаана туох туспа ол сайтка дьэр ханнык сайтан хостообутун булан ылбытын. То контенын буллаана ол сайтан иһичэ киллэрбэт. Булан ылар, онно эһиэхэ көрдөрөр, онно иннэ барыахтын сөп. Төттөрү барабыт да, баһалыста. Төттөрү бу иннинээҥи сайпытыр төннүөххейин. Ону таһынан бу оҕолорго аналлаах контент быдан элбэх эбит. Чохоон хахлы биэриилэритин ВК оҥорорун биһиги билэбит. Онну таһынан мультик арааһа абырыта элбэхтэр. Улуустааны студиялар оҥорбуттара бааллар эбит. Чааһыны биирдилээн дьон оҥорбуттара элбэх бай оҕолорго аналлаах видеонары элбэх эбит. Ону булан ыллыбыт. Бу иһдьэ буоллаҕына балайдаҕына иһдьэ киирэн көрүөххүтүн сөп. Сахалыы киинэлэрэ чэ биллибит. Онно сахалыы киинэлэргэ чэ ити улуус иинэ түтэр наһаа элбэх эмиэ бээлэрэ студиялар оҥорбут киинэлэрэ бааллара эбит сөп. Оны таһынан манна топовой дааны кассовай киинэлэри көрүөххүтүн сөп, эбэтэр биллиэт баайа сахалыы киинэлэри булан ылыаххытын сөп. Ырыалары түмтүбүт. Ырыалары түмэн бараммыт бу булт алт тематыгар туспа булчуттар устубут видеоларын элбэхтэр эбис. Мин булаан оттон кыралаан биирдилээн чэ билэргит буолуо да балыксыттар ити билилээх блогердар устубут видеоларын ону таһынан биирдилээн дьон устар видеоларын элбэх эбит. Ону бартын түмэн хайаатыбыт, биир сайт уктубут. Саха көрдөрөр компания биэрилэрэ бааллар. Оннуттан бу ыччаттарга, эдэрдэргэ аналаан биһи хахылыы приколлары эмиэ туспа мустубут. Манна үксэ озвучка элбэх баайа бааллар. Онно блогердар, вайнердар инкеннэрэ балайдааны баар эбит диэн булан ыллыбыт. Онон бу сайт иһэрэйгэ сахалыы приколлар диэн курдук көрүөххүтүн сөп. Ону таһынан буоллаҕына Телеграм билигин хайдан аҕай эрэр. Бии буоллаҕына Телеграмҥа Телеграмҥа сахалыы контены көрдүүр робот пока оҥоро иликпит, но биирдилээн били хасыһан көрбүппүтэр буоллаҕына бу ырыалар киинэлэрин каналлара бааллар эбит. Ону таһынан буоллаҕына улуус сонуннара бааллар. Маны киирэн бу сайтан эһиги тутатына киириэххитин сөп Телеграмҥа бэйэтигэр. Онно араас каналлар бааллар сахалыы. Оттон робот оҥордохпуна оттон булан хайаан көрдөөн булан иһэр инибит, онтон манна хайыахпыт, киллэрэн иһиэхпит. Ону тэҥэ караоке диэн туспа эйгэ баар эбит ютубка. Саҥа биллим диэн курдук. Сахалыы ырыаны манна эһиги кириҥҥит ыллыыргытыгар диэн курдук. Манна холор бу оһуордаах ыйдаҥа, бу былыргы ырыаларын, билиҥҥи ырыалар барыта бааллар эбит. Текстаах, онон пятница киэһэ, убута киэһэ шөбаатык ыллыыр туйар ханаалаах дьоннор киирэн көрөөрүн диэххэ Онуттан бу атын сайтары эмиэ түмэн мунньан эрэбит. Тылбаасчыт саха тыла точка ру диэн билэргит буолуо. Ити курдук сайтары буллаана биһиги манна каталог курдук өссө оҥорон иһиэхпит. Онуттан бу көрдүүр строкабытыгар форо дьоҥҥо били буквалар оһохтор, сахалыы буквалар оһох дьоҥҥо бу биһиги кнопкалар оҥортоотубут. Ханна эбит тылы көрдөөн көрүөххэ эрэ. Так. Кими көрдүүбүтүй? Таптал диэн тылы көрдүөххэ ча. Оп. Таптал. Бу ырыалар буланылла сонуннары хайыыр таптал букета диэн бу туох диэххэ То бу проекка үлэлээн биһи бары билэр били информациябыт киһи билэрим и так булар дии курдук дии. Ону таһынан буоллаҕына ол ютубка да буоллун, тиктокка да буоллун элбэх баайа киһи бу хахайыр барынан бэйэтэ туспа информация киллэрэн оҥорон хайыыр эбит. Бэйэлэрин аһадлэһэллэр, ырыа киллэрэллэр, таптал тематыгар Бу араас чэ отучча страница баар халгы киирэн көрө туруохха сөп диye курдук. Онон интэриэһинэй баайыт, онно өссө били робот оҥорон баран хайааппыт сайттар иҥэн элбэх баайлар эбит. Библиотекалар, олоҥхо тохтора, хоһооннор, кэпсээннэрин. Ону халгыттан инники кэмҥэ былааҥҥа туруоран үлэлиэххэ сөп дии саныыбын. Онно бу өс хоһооннору булан ылбыппыт. Манна балайдаан иһин сүүсчэкэ өс хоһооннору булан бу бэйэтэ киирдэҕин аайы били уларыйан хайаан иһэр, көрдөрөн иһэр диэн курдук. Бэйэтэ араста. Да онно бу дьээбээ кырдык тымныы оҕуһа барара хас күн хаалбытын ааҕар диэн туруорбуппут. Вот. Онон не курдук кыра-кыралаан Ону маны барытын мунньан киллэрэн иһиэхпит дии саныыбын. Хэп доҕоттор, биһиги сайтпытын оттон киирэҥҥит эһиги анаан-минээн талкыйан үлэлэһэн көрүҥ уонна оттон мин ыҥырыам этэ бу сахалыы тыллаах араас контены оҥорор дьону барытын биһиэхэ тахсаргытыгар холобур биһи киллэрбэтэх сайтарбытын бити библиотекалар диэтибит улуус холобура бэйэлэрэ дьарыктанар контент оҥорор дьоннор манна кэлэн биһиэхэ таҕыстахтарына биллэн турар биһиги биир бу түннүгүнэн көрдөөннөн эһиэхэ туох баар сахалыы контены барытын көрдөрүөхпүт диэн этэбит. Бу Саха медиа анаан-минээн тахсыбыт дьыалата уонна оттон тылдьыттары биһи барытын манна угуохпутун баҕарабыт. Хаатар ол түннүгүнэн киирэн сахалыы тылдьыттары быһаарыылаах тылдьыты барытын манна угар былааннаахпыт. Сейчас тоже мы хотим предоставить слово. Ну, вы знаете, что в республике проводится масштабная работа по сохранению и развитию наших родных языков. В Якутии действует программа сохранения и развития государственных и официальных языков, основным исполнителем которого является наше Министерство по внешним связям и делам народов. Разрешите слово предоставить Татьяне Николаевне Пяткиной, который как раз представляет наш основной институт, который дает зеленый свет нашим различным программам, нашим различным приложениям, сайтам, которые делают контент именно на якутском языке. Татьяна Николаевна, пожалуйста. Добрый день. Разрешите мне поздравить вас с этим знаменательным, значимым событием в нашей жизни, Днем родного языка и письменности в республике. Я хочу отметить, что одним из перспективных направлений в данной работе сохранения и развития родных языков является создание именно таких приложений для смартфонов. И у нас это движение очень активно развивается в последнее время, вы все этому являетесь свидетелями. Несомненно, что создание этого сайта, платформы, который автоматически собирает весь контент на якутском языке в сети интернет и предоставляет возможность поиска слов на якутском сервисе, будет пользоваться спросом. Это, конечно же. Ну и о той поддержке, которая на сегодня оказывается руководством республики. Действительно, у нас реализуется государственная программа сохранения и развития государственных и официальных языков Республики Саха-Якутия. Вы знаете о том, что финансирование существенно увеличилось. И есть возможность практически уже у всех опытных желающих людей участвовать и подавать свои проекты, которые в дальнейшем будут рассмотрены и непременно реализованы для того, чтобы наш родной язык сохранялся и развивался. Я хочу поблагодарить Нюргуна Дмитриевича и его команду, и, несомненно, Виктора Джамахановича, всех, кто является авторами, кто каким-либо образом задействован в реализации данного проекта. Большая работа проделана, и я, конечно, желаю больших творческих успехов. Спасибо, Татьяна Николаевна. Вы знаете, что в прошлом году наш глава республики Айсен Сергеевич Николаев своим волевым решением увеличил вот нашу программу до два раза, до 100 миллионов рублей. И я думаю, вот такие сайты, приложения еще будут развиваться, и действительно желающие могут подать заявки и получить государственную поддержку на развитие программ, приложений именно на родных языках. Салгыы биһи тыл биэриэхпитин баҕарабыт бу проегы күүскэ өйөөбүт биһи Саха медиабыт салалтатыгар. Онон Саха медиа холдинг генеральнай директорыгар Виктор Жамханович Колесовка түмүк тыл этэригэр биһиги көрдөһүөххэйин. Онон бу кэнниттэн биһиги бастакы чааһы түмүктэниэҕэ, ол кэнниттэн иккис чааһыгар бу Ньургун Бэчигэннээх оҥорбут предложениеларын, сыһарыыларын, хэмсэлэрин биһи эмиэ билиһиннэриэхпит. Үтө күндүн күндү табаарыстар, күндү ыалдьыттар, бэйэтини ититик истинник төрөөбүт тылбыт күнүнэн эҕэрдэлиибин. Оттон биллэн турар, бу аныгы кэмҥэ ханнык баҕар омук, ханнык баҕар судаарыстыба бэйэтин тылын сайыннарыахтаах информационный интернет, информационный поле. Тон этиэхэ биһиги механабар, конечно, күүскэ үлэлиибит. Уопсайынан республикаҕа программа Тичкур Николаевич эппитин курдук программа төрүт тыл программата күүскэ өйөнөр. Гынан баран механабар бу биһиги да программабыт көрдөөрү дьигэнэн улахан хардыы буоллаҕа дии. Ханнык баҕар ханна баҕар олорор саха да саха да сиригэр буолбакка саха бэйэтэ көрдүөн сөп, хайдах да видео да буоллун, сонун да буоллун, ханнык баҕар интернет контент буоллун. Гынан баран механабар биһиги өссө иннибит диэки барыахтаахпыт. Тоҕо диэри механабар нейросеть, нейросеть сахалы саҥарыахтаах. Билин билэр курдук элбэх нейро көмөлөһөччүлэр бааллар. Ити билэргэ курдук Алиса диэн баар. так далее. Ити механабар ити улахан хардыы уопсай цивилизацияҕа. Итиҥҥэ итиннэ киирбэтэх киирбэтэх тыл механабар син биир все равно что все равно что туох алфавиты курдук тыл буолар. Аныгы сайдыыга ити нейросеть, ити туох электронный помощниктар улахан үлэни оҥоруохтара. Ол механабар бу биһиги бастакы иккис хардыыбыт аан бастаан те этиллибитэ курдук биһи Саха Медиа Холдинг бастакы сахалыы информационный сайт оҥорбуппут. Онтон бу билигин иккис хардыынан диэххэ сөп бу көрдөө диэн поисковик оҥордубут. Онтон дальше биһи бары бииргэ буолан биһи холобура механабар биһиэхэ биһиги эмиэ атын тэрилтэлэри кытта IT-ны кытта бу нейросеть нейросети сахалыы саҥардыахпыт наада дии саныыбын. Оннук биһиги былааннаахпыт. Онно барыларын ким биһиэхэ бу проекка көмөлөспүтүн махтаныахпыт наада дии саныыбын. Онно биир улахан махталы мин Станислав Цветановичка этиэхпин баҕарабын. Кини урут-уруккуттан биһиэхэ көмөлөһөр. Элбэх программа программаны оҥорорго кини көмөлөспүтэ. Оннуттан билэргит буолуо НВК-ҕа эмиэ программа бөтөн оҥорон уонна сахалыы тыыннаах программаны оҥорон бу биһиэхэ республикатыгар Станислав Светланович буолар. Ол иһин мин киниэхэ бу махтал суругу саха медиатын туттарыам этэ. Онно өссө биирдэ төрөбүт тылын көмөтүнэн уонна өссө дальше сайдан үлэлиэхпит. Махтал. Махтал. Доҕоттор, манан биһиги билиһиннэриибит, сүрэхтэниибит бастакы чааһа түмүктэнэр. Уонна тыл барар, биһиги биллэр-көстөр саха сараатын чаҕылхай уһугар Лэгэнтэйгэ сахалыы ырыаннан төрүт тылынан биһигини эҕэрдэ дириэр көрдөһүөххэйин. Хотя бы так, да? Үтүө үүммүт күннэн буллун күндү сурукка-бичиккэ бу көрдөрөр иһитиннэрэр эйгэҕэ үлэлии, хамныы, айа-тута сылдьар дьоммут бииргэ үлэлиир үөлэннээхтэр. Бу түгэҥҥэ ис сүрэхтэн бу интернет ситимигэр да интернет ситимигэр бу саҥа маннык хамсааһыннар буолан эрэллэрин киһи хайдара сөбүлүү уонна кулгаах кэрэхсии истэр диибин. Уонна бүгүн бу биһи бэлиэ күммүтүгэр биһиги омукка бу сахабыт тылын күнүгэр анаан бу сүрэхтэммитэ сүрдээх бэлиэ дии саныыбын, суолталаах дии саныыбын уонна бүгүн ону даҕатан, ону санаан тураммын бүгүн Уйбаан Арбита тылларыгар Байбал Сэмэнэп ырыаһыт матыыбыгар бу ырыаны, маннык курдук ырыаны толорон ааһарбын көҥүллээҥ, баһаалыста. Үөрүүлээх үчүгэй түгэҥҥэ кыттыһан туран. Оһоктан эрэйтэн, мунааран, чаҕыйан, кыйтарар күүскүттэн, куттанан, чугуйан, улуу хамсанааҕын, ыһыктар буолумар, улуу хамсанааҕын, ыһыктар буолумар. Хабаран суоллартан хааннаргын хамсатан, өстөөҕүҥ атаҕар таҥнары хаххайан, улуу хамсанааҕын, ыһыктар буолумар, улуу хамсанааҕын, ыһыктар буолумар. Буолумар! Барыта этиллэн да туран, улуу санааҕын үһүктэр буолумар, улуу санааҕын үһүктэр буолумар. Хандалы табыаҕа хантаччы баайыллар, хараҥа күн кэлэн, хаайбытын иннигэр улуу санааҕын ыһыктар буолумар, улуу санааҕын ыһыктар буолумар. Улуу санааҕын ыһыктар буолумар, улуу санааҕын ыһыктар буолумар. Хахсанааҕын, улуу хахсанааҕын, хахсанааҕын, улуу хахсанааҕын, хахсанааҕын, улуу хахсанааҕын, хахсанааҕын, улуу хахсанааҕын, хахсанааҕын. Махтанабын. Үчүгэй дьоһун мааны күнүнэн. Иннокентийгэ махтал. Билигин иккис чааспыт саҕаланар. Хабыллар хабартатыгар турун диэтилэр баһылаах. Дьэ күндү доҕоттор, бука барыгытын бүгүҥҥү олунньу 13 күнүнэн бу төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнүнэн бука барыгытын ис сүрэхпититтэн бу сахалыы диэн саха тылын үөрэтэр чинчийэр диэн тылтан куттаныахпын баҕарбаппын. Чинчийэр сыһыарыттан сыһыарыы бөлөҕүттэн итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Уонна бука бары манна биһиэхэ күүс-көмө буолбут дьоннор кэлэн олороллор. Уонна манна биһиги даҕатан этиэхпит этэ, бу манна саха тылын үөрэтиэн, билиэн-көрүөн интириэһиргиир дьоннор бука бары мустан олороллор. Дьэ, бэт кылгас тылынан биһиги бу сыһыарыыбытын билиһиннэрэр эбит буоллахха, бу 2021 сылтан биһиги үлэлээн саҕалаабыппыт. Уонна бүгүн бу олунньу 13 күнүгэр төрөөбүт тыл сурук-бичик күнүгэр ханыылыы биһиги сыһыарыыбытын сүрэхтээн уонна билиһиннэрэн эрэбит. Дэрэ, уонна салгыы тылы Лилияҕа биэрэбинэ. Үтүө күнүнэн Лилия диэммин, биһиги бу Ньургуннуун бу сыһыарыны уже икки сылы быһа оҥоро сылдьабыт диэххэ да. Так, уонна дальше нууччалыы кэпсиэм, тоҕо диэтэр, наша целевая аудитория это все-таки русскоязычные люди, потому что мы хотим обучать русскоязычных нашему языку саха. Арычы кыратык манна туораан биэрэбит да? Так, и чуть пониже. Так, значит, у нас проект приложение работает. У меня зеленым горит, но не переключает. А, все. Значит, проект, который мы сегодня презентуем, это приложение по изучению якутского языка для взрослых и детей от 8 лет начинающего уровня. Это только первый этап, да, то есть дальше этот проект будет продолжаться. И реализуем мы его на средства гранта, но об этом я расскажу как история, да, по порядку. Значит, как пришла идея, я уже много раз рассказывала на самом деле. Вот тут две фотографии, это до-после, можно сказать. Тут вот ровно 2 года назад мы, и это вот мы в субботу сфотографировались уже с готовым приложением. Мы, по сути, люди вообще никак не связаны с разработкой, мы не лингвисты, не учителя якутского языка, не разработчики. У нас даже профессии даже ну, не, не, не близко с этим, да, казалось бы, то есть люди вообще со стороны. Но как пришла идея? Я проводила экскурсию в IT-парке, я работаю сама в IT-парк Якутск, и однажды к нам приехали гости с других городов России, и в процессе экскурсии они у меня спросили, а есть ли у вас какие-то проекты, которые поддерживают вашу культуру и ваш язык? И тут я поняла, что, ну, как бы подумала, задалась вопросом, что на самом деле такого вот, что навскидку придет, нет. Есть, был тогда создавался, вот только Аяна создавалась, да, это эвенкийский язык, переводчик, были книжки интерактивные на якутском языке, но вот именно чего-то, что было по языку, не было. И, собственно, в тот же день я с этим вопросом, с этими мыслями прихожу домой. Иннэ диэбитигэр итэҕэйбэтэҕим холобура мин сөп. Итэҕэйбэккэбин төлөпүөмүҥҥэр поисковикка көрдөөн көрбүтүм. Саха тылын үөрэтэр сыһыарыы диэн. Онно биир даҕаны суох этэ уонна биир даҕаны тахсыбатаҕа соһуйуохпут уонна хомойуохпут иһин. Да, казалось бы, идея лежит на поверхности, да, но почему-то нет. Ну, в общем, через какое-то время мы поняли, что мы не можем с этим смириться. И, ну, подумали, а почему нет, да, как бы у нас, в принципе, все есть. Есть IT-парк, есть общественники якутского языка, сообщество языковое, все есть, да, в принципе. И, ну, тут такой вопрос был, да, конечно, когда, ну, идей появляется много, но подкрепленных верой идей, их все-таки, ну, не все идеи, да, подкрепляются, поэтому у нас вот, ну, с самого начала была какая-то вера, что мы сможем, что получится, и вот, и пока эта идея была только в наших головах, и дальше вот в этой стрелочке целый путь. И, конечно, проект — это не только мы, это люди. Это очень много людей, все те, кто нас поддерживал, кто нам помогал, кто работает с нами, кто консультирует нас, кто поддерживает, даже те, кто критикует. Это все большая помощь и большая поддержка для нас. И первый человек, с которым мы встретились, вот, вот у нас идея, пока только у нас в головах, это был Николай Николаевич Халан. Да. Куда вышел? А, вываривает. Ага. Ага. И он первый нам сказал, что да, вы сможете, да, почему нет? И тут уже как бы со стороны кто-то нам говорит, и мы подумали, что да, получится, оказывается, у Николая Николаевича да, уже есть опыт создания онлайн-продукта, почему мы не можем? И после него пошла как цепная реакция. Мы познакомились с Жанной Федоровной, Дорого, Жанна Федоровна, да, председатель Ассоциации учителей якутского языка на тот момент. Она нас знакомит с нашими методистами. Это Марианна Федоровна, Лена Владимировна, которые написали методику для приложения. Наши консультанты, Игорь здесь, Гаврил Таратоев, Гаврил Андросов, да, никого не забыла, надеюсь. Вот, ну и первая поддержка материальная, это мой родной технопарк, Петр Петрович Габышев, они дали нам первую спонсорскую помощь в размере 100 тысяч, и этого хватило на написание тех задания и дизайн макета приложения. Мы тогда еще не знали, что без этого, оказывается, онлайн IT-продукт вообще не создается. Ну и, собственно, это было вот прям основа, самая первая задача была выполнена. Дальше мы уже начинаем встречаться уже с депутатами, да, с высокопоставленными людьми. Вот от Юры Байбала мы узнаем про государственную программу. Мы вообще не знали тогда, что такое есть. Он нам подсказал, как там все это распределяется, какие мероприятия есть на сегодняшний день. Анатолий Аскалонович, наш министр, поддержал. Потом уже по линии госпрограммы мы взаимодействуем с Министерством внешних связей. Тоже очень помогают нам. Наша команда появляется, будущие подрядчики, на сегодня с кем мы работаем, компания «Квантум», вот здесь Алексей находится, вот, ну и так далее, пошло-поехало, это все люди, люди, и этот проект делается на нашей общей с вами энергии. Вот. Тыын. Да, общий Сыһыары поток. бэйэтэ туспа тыыннаах. Биһиги холобура бу маны ылсарбытыгар туох диэн саҕалаабыппыт. Бу холобура биһиги омукпут дьылҕатын туһугар эрэ диэн буолбакка, биһиги ис сүрэхпититтэн ол ону эмиэ баҕаран тураммыт. Биһиги. дьиэ кэргэммитигэр, бэйэбит оҕолорбутугар инники кэлэр көлүөнэҕэ эмиэ наада буолуо диэммит. Ага. И вот одно из таких уже материальных подтверждений, да, что насколько люди верили в этот проект, это то, что мы на краудфандинге собрали а, вот сумму, у нас было 106 спонсоров, а, тогда вот еще мы не, не получали грант, ну не было финансирования и решили собирать типа, через краудфандинг. А, то есть каждый желающий мог поддержать проект и скинуть какую-то любую сумму посильную. И тут был очень трогательный момент, когда начали скидываться родные Нюргуна, родители, там его семья, родня. Из этих 138 тысяч 27 тысяч скинулись они. Да, можно похлопать. И это было так мило, то, что в нас так верят, нас так поддерживают. И это очень вдохновляет. Такая поддержка, она дает силы работать, двигаться дальше. А, получаем грант. Это был э, май 2022 года. Мы узнали, что мы выиграли грант, и дальше наша идея уже начинает воплощаться, начинает обретать форму. Мы были уже на тот момент на низком старте, у нас было все готово, была заряжена команда, были все подрядчики, мы уже заранее со всеми договорились, что мы будем с вами, с вами, с вами, с вами работать. А, сразу вот с Квантумом подписались. Вот тут мы регистрируем меня в качестве разработчика в Apple, ну, в App Store. Короче, я там теперь разработчик. вот. А, сразу начинается работа. Методисты сразу делают методику. Вот 9 разделов представлено. Ростислав Павлов сразу делает брендбук. Это вот все, вся оболочка приложения и не только. Это за время создания проекта мы создали не только проект, это наша, это там не видно, да? Это наша маленькая дочка, она практически ровесница проекта, и мы вот, это вот в Министерстве внешних связей, мы ее с собой брали, и даже на разработке она тоже с нами. Вот, уже такой прошаренный Ото инне эми этен эбен биримете бу Айсана диэн биһиги ааты талбыппыт бу матыыбытын эмиэ айар саҥаны айар сана диэнтэн эмиэ саҕыллыбыт буолуо булуон сөп диэн. Ага, и сегодня ей, кстати, 11 месяцев исполнилось. Тоже дата такая. Ага. Наша команда, просто низкий вам поклон, дорогие наши любимые, да, э, девочки, девушки, вот наши методисты Марианна Макаровна, Лена Владимировна, Сардана, вообще помощь просто, ну, я даже не нахожу слов, как выразить вам благодарность. Да. И а, вот во второй а, половине проекта, тут хочется так отметить, да, что люди стали к нам сами приходить. Да, то есть не мы стали искать уже кого-то, а люди стали сами приходить и предлагать свою помощь, как-то посодействовать, как-то помочь, поработать и принять какое-то участие в проекте. И вот как раз э, мы нашли очень ценных кадров именно так. Они сами к нам пришли. Это вот Анна Прудецкая, UX-копирайтер. Очень редкая профессия, но очень нужная для IT-продукта. У нас в республике вообще мало таких специалистов, да. А, Яна Колодезникова, наша продакт. Яна сейчас смотрит нас онлайн, привет. А, она до сих пор, по-моему, доделывает сейчас, дописывает код, доделывает сайт. А, человек с уникальным опытом работы в Skyeng и Яндексе. Таких вообще, не побоюсь этого слова, тут нет. И нам действительно очень повезло, что в нашей команде есть такие люди. Ксения Большакова, она вообще с Таймыра, она даже не с республики Саха, сама вызвалась, сама написала нам, хочу вам помогать. Сейчас она находится а, за границей, но тем не менее она человек и знающий язык, во-первых, и, знаю, и умеющий кодировать. Тоже очень важно и ценно. Бэйэтэ омугунан долган. Да, она еще, э, дал, ну вообще, короче, так нашла нас, интересно. Все, далее со стартом проекта у нас начинается глубокое погружение в тему, в повестку. И мы, нас начали приглашать на различные форумы, собрания, а, собрания общественников, языковых общественников. И мы начали как бы изучать а, предмет изнутри, получается, да? Какие проблемы у учителей, какие проблемы у родителей, ну, по языку именно, какие проблемы вообще у общества. Ну и вообще у нас проект публичный, э, не секрет, что мы рассказываем обо всем э, в социальных сетях, и люди нам постоянно пишут. То есть мы постоянно получаем обратную связь, и все свои проблемы э, пишут и родители, и учителя, и даже историки. А, вот. Поэтому Мы, можно сказать, вот на этапе погружения узнаем положение дел на сегодняшний день, вообще какая ситуация у нас с языком на сегодня есть. Вот, и потом, анализируя, получается, все это, переваривая всю информацию, мы имеем возможность корректировать продукт и подстраивать его. Вот этим очень хорош, хорош мобильный продукт, да, то, что его можно всегда улучшать, всегда э, модернизировать и адаптировать. Ну и, собственно, сейчас будет ролик про приложение. Интересно? Ждете? Так, пожалуйста, видео. Добро пожаловать в приложение Сахалы. Мы находимся на главном экране и переходим к урокам. В каждом уроке есть теория и практика, в которой содержатся задания на аудирование, выбор правильного варианта, правописание, сопоставление вариантов и составление предложений. В конце урока предлагается выполнить работу над ошибками. Для тех, у кого нет якутской раскладки, дополнительно представлены якутские буквы. По истечении урока пользователь получает баллы, на основе которых работает рейтинговая соревновательная система. Также, собирая баллы в виде алмазиков, пользователь достигает определенных рангов от Сагалатче до Өркөн-Өй. Функционал Олимпиады позволяет проводить олимпиады по якутскому языку и культуре в режиме реального времени. Приложение само регистрирует участников, запускает таймер и подсчитывает результаты по двум метрикам – правильности выполнения задания и по скорости. Словарь приложения основывается на данных портала sakhatyla.ru. Раздел «Грамматика» содержит в себе правила якутского языка в таблицах. Также в приложении имеется копилка слов. Там копятся пройденные пользователем в процессе уроков слова. В любой момент обучающийся может обратиться к копилке слов для того, чтобы вспомнить, повторить или подучить пройденные слова. Во вкладке «О приложении» имеется форма обратной связи, где пользователь может оставить сообщение о неисправности приложения. Также там имеются ссылки на сайт с продажей брендированной продукции и на сайт школы изучения якутского языка «Сахалу». В разделе «Благодарности» мы указали всех, кто помог нам в создании этого приложения. Скачивайте приложение Сахалы в маркетах App Store и RuStore. Спасибо. На сегодняшний день приложение уже доступно в App Store. Можете поискать, в конце будет QR-код. Ну и, к сожалению, возникли вот проблемы с Play Market, да, с Google, то, что сейчас приложение уже очень долго, с января месяца лежит у них на проверке, и пока ничего не происходит, поэтому нами было принято решение выложить для пользователей Android, выложить в маркет RuStore, в наш отечественный российский маркет. Но на это потребуется время, где-то примерно неделя. Хорошо, что дальше? Вот мы сделали приложение, сделали продукт, что дальше? На самом деле, как только приложение появляется в телефонах у людей, все только начинается. Наша работа только начинается. Дальше отвечу на вопросы. Нас часто спрашивали, почему именно приложение, почему не сайт? Или почему вы не добавите якутский язык в какие-то существующие приложения языковые, там, типа Duolingo, Lingualeo, да? Сейчас я отвечу развернуто, почему. Во-первых, почему приложение? Мы близко к людям. Мобильный телефон у человека всегда в кармане. Это первое, да? Во-вторых, благодаря тому, что у нас свое приложение, вот наше якутское, мы имеем возможность проводить исследования. Через другие агрегаторы у нас не было бы этой возможности. Сейчас я объясню, что это исследование. Да? Во-первых, это метрики. Да? На данный момент в приложении прикручены элементарные метрики, да, которые будут оценивать, сколько времени проводит пользователь в приложении, его сценарии поведенческие, что он там делает, что ему нравится, что не нравится. Это все можно оценить, это вот IT-продукт, он исследуется так. И на самом деле исследования IT-продукта очень схожи с лингвистическими исследованиями, они практически идут параллельно. Поэтому эти метрики мы можем совершенствовать, углублять и узнавать еще более глубокую, нужную нам и исследователям нашим языковым информацию. Да? Важно. Ну и язык — это живой организм. Это я уже как филолог, да, могу сказать, то, что он постоянно развивается, постоянно меняется. Никогда не бывает такого, что язык все вот зафиксировался, один раз мы сделали учебник, словарь, и все, и на этом остановились. Язык меняется постоянно, так же, как человек. Постоянно развивается, эволюционирует, и IT-продукт тоже. Он должен развиваться постоянно, это перманентное движение. Иначе, если ты останавливаешься, вот сделали приложение, все поставили галочку, ушли, все, ты пропадаешь с рынка, люди не скачивают, не используют, никому ты не интересен, и все, тебя нет, про тебя все забыли. Поэтому IT-продукт, он должен постоянно развиваться, и мы тоже, ну, как бы будем дальше продолжать, у нас работа только началась, как я уже отметила. Так, дальше. Ой, назад. Ага. Бу манна мин хоруйдуом дии. Бу хардары ситим диэн бу Лилия этэн аһарда. Холобура бу үөрэтээччилэри биһиги холобура нууччалыы потребителлэр бу сыһыарыны хачайдааччылар кытта хардары сибээс баар булуктаах. Инне холобура техподдержка диэҥҥэ разделга көрөн аастыгыт. Ол онно киһи бэйэтин санаатын, туох тиийбэтин, тугу этиэн баҕарарын барытын суруйан хөп. Ол ону барытын биһиги көрөммүт, чинчийэммит, үөрэтэммит бір сүрүнү, биир сүрүнү булуохпутун наада. Бу үгүстүк истэбин. Бу тыл үөрэхтээхтэрэ, билим үөрэхтээхтэрэ, учууталлар биир сүрүҥҥэ кэлэ иликпит диэн. Хөп, мин саныахпар бу маннык сыһыарыылар биир сүрүҥҥэ сирдиир уонна аҕалар соруктаахтар дии саныыбын. Холобура, мин холобура үөрэтээччибин кытта маннык учуутал үөрэтэ олорорун курдук. Холобура, маннык кинигэҕэ суруйан биэрбэккэ, маннык кини төттөрү санаатын биһиэхэ этэрин уонна тиэрдэрин курдук. Иннэ мин саныахпар инники һытар диэн көрөбүн. Дьону кытта хардарыта ситим. Аха, бу биир сүрүҥҥэ биир сүрүммүн эмиэ тэҥҥэ кэпсээн кэбистим баҕалаах. Уоннаттан бу биир сүрүн диэн холобура тугу этиэхпин баҕарабын. Бу холобура бу салалтабыт даҕаны халайар үрдүк сололоохтор даҕаны бу институт, билим, үөрэхтээхтэрэ бука бары ханаабытын холбуохпутун наада, биир сүрүҥҥэ кэлиэхпитин наада. Оччоҕуна эрэ биһиги маны тылбыт сайдарын туһугар туох эрэ үлэни оҥоруохпутун сөп уонна кыайыахпытын сөп диэн этэбин. Что дальше? Второй этап, третий этап, это у нас все впереди, но об этом мы уже расскажем в следующий раз. Так, пожалуйста, play. Это ролики, промо-ролики. Кып-кыра чычып-чап, хап-хара харахтаах, кып-кыра чычып-чап, чап-чараас кынаттаах. Учить родной язык легко, скачивай приложение Сахалы. Угу. Несколько примеров вам покажем. Это наш промо-материал, который выйдет на телевидении. Бари, туспа, карлахтар, бари, туспа, уран, оюлахтар, Терит тылгытын омунума. Учить родной язык легко, скачивай приложение Сахали. Вот, видите, молодец какой. Так, и еще третий ролик, пожалуйста. Ийэ кут, ийэ өй, ийэ тыл. Быстыспат ситимнэрин бөҕөргөтөн, саҥа үйэҕэ саха буолар саргыбыт салалла тур. Учить родной язык легко. Скачивай приложение Сахалы. Наша большая миссия под завершение. Ну, у каждого большого проекта, вот мы считаем, должна быть миссия. Вот. Ну и, собственно, ссылка на скачивание, QR-код, пожалуйста, пользуйтесь, пишите обратную связь, мы все будем ждать отзывов очень, очень волнуемся, переживаем. И сейчас перейдем к приятному моменту вручения благодарностей. Да? Мин берем. Тэрэ күндү доҕоттор, биһиги тобу этэн аһардыбыт билигин билиҥҥи туругунан бу App Store-га эрэ хачайданарбыт көҥүллэнэр. Ол курдук оттон биһиги бу Play Market-ка, Google Play-га эмиэ хайаапка түһэрбиппит, онон таҕыста даҕаны андроидтарга эмиэ хачайданар кыах баар буолуоҕа. Ону тэҥэ биһиги ити Ру Сторга эмиэ хайаапка түһэрдибит, онтуйбут бигэргэннэҕинэ хайаатар даҕаны биһигини кэтээн көрө сылдьан биллэриэхпит. Аха, тэн ото бу сыһырыы сэмсэ тахсарыгар элбэх киһи үлэлээтэ. Биһиги бэйэбит эрэ хайдах даҕаны кыайбат Сорукпут онон бу биир сүрүнү булуу уонна биир хомоҕо булуу мантан саҕыллар уонна манна баар буолар диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна ону этэн тураммын бу биһиги бырайыакпытыгар, саҕалааһыммытыгар күүс-көмө буолбут дьоммутугар махтал суруктарбытын туттарыахпытын баҕарабыт. Сөп? Суохтара ыытан иһэрбит Баар дьоннорбут. Махтал сурук туттарыллар Петр Петровичка технопарк. Эйигин уонна Технопарк Якутия кэллэктиибин төрөөбүт тылга үөрэтэр сахалыы сыһыарыы бырайыагын олоххо киллэриигэ биһиги тус бэйэбит кыахпытыгар уонна бырайыакпыт табылларыгар эрэнэн, итэҕэйэн өйөөбүккүт, көмө буолбуккут иһин барҕа махтал тылларын аныыбыт. Бу саҕалаабыт киэҥ кэскиллээх төрөөбүт ийэ тылбытын харыстыыр уонна сайыннарар үлэбитигэр биһигини кытта айымньылаахтык, таһаарыылаахтык бииргэ үлэлэһиэххит диэн бигэтик эрэнэбит төрүттээччилэр Лилия уонна Ньургун Бэдьигэннэр. Петр Петрович сейчас в отпуске. Обязательно передам. Да, Сөп. Салгыы инник ис хоһоонноох суругу туттарабыт. Гаврил Витальевичка бу маны Татьяна Николаевна тутуоҕа. Хомойуох иһин, ото Гаврил Витальевич кайын кэлбэтэ. Вот Татьяна Николаевна тоже очень поддерживает нас. Неоднократно видели с ним на презентации, на совещаниях. Ага. Спасибо вам Спасибо. огромное. Эмиэ маннык ис хоһоонноох махтал сурук туттараллар Андрей Александровичка. Төрөөбүт тылга үөрэтэр сахалыы сыһыарыы бырайыагы олоххо киллэриигэ күүс-көмө буолбутун иһин. Ага. Бу маны, ага. Петр Витальевичка. Так, биһиэхэ эмиэ оттон бу саҥа саҕалыырбытыгар, граҥҥа хайыырбытыгар, кыттарбытыгар эмиэ сүрдээҕин күүс-көмө буолбут өйөөбүт. Бу МВС-тан тас дойдулары кытта хибээс Юлия Гаврильевна Егорова эмиэ Татьяна Николаевнаҕа туттарыахпыт этэ. Уонна долгуйан тураммын наһаа улахан үлэни үлэлээтибит сөп. Уоннаттан биһиги бу киһи тылынан хатаан хайдах даҕаны эппэт даҕаны тиэрдибэт даҕаны хайдахтаах курдук үгүс элбэх утуйбатах түүннэри аһаабатах күннэри аһарбыппыт эбитэ буолуой бу бырайыакпыт олоххо киирэригэр Онон биһиги бу бастаан эмиэ билсибит, ылсыбыт дьоммутугар, методистарбытыгар махтал сурук туттарыахпыт этэ. Ытыктабыллаах Марианна Макаровнаҕа бу методическай группабыт бөлөхпүт салайааччыта. Махтал. Салгыы барабыт. Ытыктабыллаах биһигиттэн бу Лилия эмиэтэн аһарбыта бастакынан көрсүбүт киһибит уонна биһиэхэ итэҕэйбит уонна биһиэхэ эрэммит, эһиэхэ кыаллыаҕа, эһиэхэ сатаныаҕа диэн. Тугу көрбүтэ эбитэ буолла, тугу эппитэ эбитэ буолла, туох уотунан тыга хайдарбытын көрбүтэ эбитэ буолла. Ытыктабыллаах Николай Николаевич Халаҥҥа махтал сурукпутун туттарабыт. Махтал. Алгыы барабыт, эмиэ бу үөрэтэр-такайар бөлөхпүтүгэр ытыктабыллаах Лена Владимировна эйиэхэ эмиэ махтанан тураммыт махтал суругу туттарабыт. Кырдьык бу методистарбыт үгүс элбэх сыралаах үлэни оҥордугут. Эһиги өҥөҕүт хайдах даҕаны сыаналаммат. Уонна эмиэ биир бастакынан диэххэ биһиэхэ итэҕэйбит уонна биһиэхэ утары барбыт уонна бу балар кыайыахтарын сөп бу киһи саха тылын үөрэтэргэ ылсыан сөп кинилэри кытта кэпсэтин кинилэри кытта хардарыта хибээһи олохтоон диэн эмиэ биһиэхэ итэҕэйбит ытыктабыллаах Жанна Федоровна. Бу методистарбытын эмиэ буларбытыгар барта Жанна Федоровна өҥөтө. Эйиэхэ махтал. Уоннаттан этэбин дии, бу холобура киһи саҕалаата даҕаны, салгыны хамсатан саҕалаата даҕаны, бу ол хамсааһыҥҥа сыһымах дьоннор бэйэлэрэ һыстан, бэйэлэрэ ис сүрэхтэриттэн баҕаран туран ылсан киирэн бараллар сөп. Ол оннук дьонунан эмиэ биһиэхэ буолар ытыктабыллаах Игорь Альбертович. Бу Игорьы кытта билсиибит эмиэ сүрдээх интэриэһинэй этэ. Биһиги эмиэ дьылҕабытыгар махтанабыт, эйигинниин билсибиппитигэр. Хөп, онтон бу эмиэ этэн аһарбыппыт курдук бу адьас кэнники күһүөрү оҕус биһиэхэ эмиэ дьоннор ылсан уонна бэйэлэрэ ис сүрэхтэриттэн этии киллэрэн киирэн барбыттара хэп. Мин баһаалыста эһиги бырайыакытыгар кыттыһабын дуу, миигин баһаалыста кыттыһыннаран эрэ диэби курдуктар эмиэ бааллар сөп. Гынан баран бу маннык биһиэхэ сэдэх идэ хэп. Биһиги бэйэбит даҕаны билбэт этибит сөп. Ол оннук баарын UX редактор диэн. Онон биһиги ытыктабыллаах Анна Владимировнаҕа бу Аня мин кылааһынньыссам бэйэт Аха. Уонна биһиги бу кэлиибитин барыбытын хас хардыыбытын, тугу оҥоро сылдьарбытын барытын сырдата, көрдөрө, норуоту кытта билиһиннэрэ сылдьар ытыктабыллаах Сардаана Александровна. Наһаа үчүгэй хамсааһыннары саҕалаата. Бары көрбүккүт буолуо ити туохтары кытта, МФЦлары кытта, кумир маҕаһыыннары кытта сахалыы Reels диэн хэштегинэн булуоххутун сөп. Сөп, онтон бу биһиги доҕотторбутуттан, кэккэ дьоммутуттан эмиэ күүс-көмө, өйөбүл буолааччылар наһаа элбэхтэр. Бу холобура Лилия бэйэтин бэйэтиттэн фонд развития инноваций бэйэтин үлэтин эйгэтинэн эйгэтинэн эмиэ биир бастакынан күүс-көмө буолбут дьоммутунан буолаллар ытыктабыллаах Савина Николаевна. Махтал. Ага, уонна Василий Васильевич де? Ага. Сөп, ото бу тэрээһиммит бу Хаха тыла тон биһиги тон баҕар саҥардыы ылсан саҕалаабыт буоламмыт, ол эйгэҕэ киирбэтэх буоламмыт оччо билбэппит көрбөппүт даҕаны баар буолуон сөп. Гынан баран оттон бу биһиги ылсан саҕалыахпытыттан хайдах эрэ дьон эмиэ уһуктубут диэххэ. Өссө өрө көтөҕүллэн бу саҕалааһыннары ыытан киирдэ. Диэхпин баҕарабын уонна оттон биһиги бу билиһиннэрибит иннинэ Чокур Николаевич эмиэ көрдө .ру сайтын билиһиннэрбитэ. Уонна оттон иккиэн көмөлөөн бу Чокур Николаевичтыын Саха көрдөрөр иһитинэр компаниятан саҕаттан билсэбит. Киниэхэ эмиэ махтал суругу туттарыахпытын баҕарабыт. Чокур Николаевич, Туох те? Аха. Аха, Виктор Юмаханович, аха. Тиксэриэҕэ, эһиэхэ махтал. Оннуттан эмиэ үчүгэй баатыкаттан диэм, хөбүлүү иһиттим. Бары бииргэ ылсан үлэлэһиэххэ диэн. Эн эттин, мин иһиттим. Сөп салгыы Оттон биһиги бу бырайыакпытын саҕалыырбытыгар, ылсарбытыгар хаамай уустугурдарбыт таҥааһын этэ. Бу хайдах сыһыарыыны оҥорон таһаарабыт, хайдах буолуой, ким ону оҥоруой, ким кыайыай диэн. Ол оннук кыайар дьонунан Биһиги, ото бу Лилия бэйэтэ IT-парка эйгэлээх, ол онно үлэлэспит буолан барытын көрө-истэ, билэ, кэтии сылдьар. Ол оннук дьонунан буолбуттара Квантум хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ. Ытыктабыллаах Алексей Иванович Квантум халайааччытыгар махтал сурукпутун туттарабыт. Бу өссө кыратык махтаныам этэ Алексей Ивановичка. Бу эдэркээн уолаттар бэйэлэрэ студия арынаннар наһаа үчүгэйдик ис сүрэхтэриттэн баҕаран тураннар үлэлии сылдьаллар. Уонна оттон бу биһиги сыһыарыыбытыгар бэйэлэрин эмиэ ис сүрэхтэрин ууран тураннар ылса үлэлии сылдьаллар. Аха, Артемий, Артемий Лукасовка эмиэ махталла тириэрдээр эрэ олох эп, хайаан даҕаны. Ага, дьэрэ. Ну, и те, тех, кого сегодня нет, тоже огласим. Сарглана Васильевна, это Национальная библиотека. Вера Петровна Душкевич, тоже наша подруга помогла. Наша Яна Колодезникова, про которую я говорила, для тебя тоже письмо, да, она наверняка смотрит нас сейчас. Марфа Романовна, наш бухгалтер. Вот, все-все-все нам помогали. Большое вам спасибо. Будем работать дальше, не расслабляемся. Все только начинается. Үлэбит хаҥардыы саҕаланна, онон ыһыктанан кэбиспэппит. Иннибит эрэ дикки. Бартын кыайабыт, бартын сатыыбыт. Махтал! Все, спасибо. Спасибо. Уонна күндү доҕоттор, манна остуол хандалы таттыбыт эһиэхэ анаан.